Silonijan Forest Range atum pen ke-ongdung kahong thengpi kenep ponlong. Lasonsi kaike apor sitame ingnam raikom asaikhi atum kacherok tok ajok joijoi pen birta longsi Matijong achiklo niphai 28 aningve ajo porphai 1 ra achitim apor malom Deopani constituency kaparlo Bornirja Mojadar arong along Forest Guard Birta Timung pen japon linsi ari asong atum pen ihum dumper hem kanglong along ke-ongdung kahong thengpi nep longlo. Bangso thengpi agari along kethap tangji dokdok apor ahutsi Birta Timung lapen ari asong atum pen nepdun longlo. Bonta kachonghovek abangphu atum memen kekat-et pen ajok kachonghovek atum aphan nep ingnang mate pangthek pon nanglelang pusi pherangke atum karju ahut isi Pranab Teron ahin pen nangthan pachinidun. Lasonsi kachingnangchek agari dumper bearing registration number S09C3424 pusi pangthek pon longlo. Lapen isi Pranab Teron ahin pen thengpi kachongho abangphu atum aphan kahong asai klemkledet ra kaprek asai klemrong asonte mesenji pusi kachiningri mate pachini pon. Tangte isi Teron asong pen kaningje pon alamthe arju pon ik senang. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Oh, ladak nelitum la Bensing arong lapen Mojadar arong lahaihui pen inut banghini amonit thengpi kanghu alam ajirding plui pen nelitum arjulongsi kove abangke pu neli staff, alangli Birta Timung Forest Guard, alangli pen patir pi ponsi tove keret dam laso asai abang deng iklo. Si laso asai kedeng ahut alangli team hoi, tove baji 1 ra, baji 1 apor malomsi alangli laso 10 wheelers dumper truck alangli nep ik longlo. Si laso kenep ahut abang approximate 10 CM cubic meter bak do-ik lapen government value lakh 1 bak amui do-ikji. Lasi details pini abang nelitum nonsi measurement en ik bomlang. Lapen hala kachonghovek amonit atum abangke tove ajo masi alanglitum la alanglitum a-team kedam laso alam arju ik longlo, masi ajo masi kat ik phit lo. Lasi nelitum haladak laso kiri kakuru ahut mobile handset pusitame isi long iklo. Lasi laso mobile handset pensi nelitum tove kachonghu asai komat masi involvement ma ladak nelitum ritarli ik bomlo. Kevangji arni sitame lason thakthak nelitum asai dengponlo ingsa. Lasi nelitum abangke thengpi kachonghu alanglitum against pusitame nelitum Silonijan Range pen abang ajirding plui pen pusitame asai deng ik bomlo, lapen nonta dengpon ik bomlang, alanglitum la action squad pusitame la alangli Birta Timung si party pi bomlo. Lasi la thengpi kachonghu against abangke nelitum keklemji asai abangke kai mata nelitum ke ingtonte, lapen nelitum lahai kachonghu amonit atum aphan pusitame, jat pusitame isi aphrang pen a-message pi ik bomlo je nanglitum lahai thengpi kanghu asai abangke deng ik-edet ra kaprek kaprek asai le klem ik bomlo pusitame nelitum alanglitum aphan aphrang pen pusitame isi warning a-system pusitame pi ik bomlo lang. Nangtum warning pi bomlo, jongsi nangtum warning pi bom pen jongsi nanglitum alam arju te nangtum kopi la labangso pen ako asai kedeng pi ke? Asai kedeng abangke jitu nelitum lahai je effect jitu thengpi palangno mate kanghu, lahai thengpi kepan parhum lahaihui against pusitame nelitum kisuman organization atum pen lahaihui pusitame isi awareness program abang klem ik bomlo. Lasi lahai awareness program klem mate pachinidet pen aphi pusitame karju thekthe atum aphan abangke nelitum abangke aphrang pen pusitame alanglitum aphan jitu laws pen kedeng nangji, alanglitum aphan jail haihui pusitame kethap nangji asai abang nelitum klem ik bom. Labangso athengpi la patove kenep long chek. Lake keklem abangke haladak adungrai jitu Karbi akhei atumsi spot along abang klem ik bomlo. Lapen a-market abangke adungrai pu ihinan langnam pulote Golaghat lo, pu langnam pulote Sarupathar, Borpathar, lahai alongsi a-market abang do iklo. Lapen halatum abangke kenamji atum abangke la local atum aphansi tangka maha pen amek palu pensi lahai asai abang kedeng ik bomlo. nelitum Karbi akhei atum abang lahaihui chinidunde, haihui amatsi emethang pini habit cheparubomlo, lapen lahaihui effect abangke ilitum methang jongjong amatsi long-ikbomlo. Je thengpi thengphrang kave ajoine ilitum non langroi langjeng pusitame thep-ikbomlo, kejun alang pusitame ilitum katori kadokave, lapen apor ateng pusitame arve kave, lahaihui effect abangke ilitum methang jongjongsi ho-ikbomlo labangke. Information ta, ene ta patrolling duty kedambom amatsi lahai information ke kaita ahut pen longlo, ahut pen longlelo, lason.